Ka sawa kani la kiang da liwan yung ko deilang wa i takma rupa wa i takma tama, deiwa yoh wa ar ha ka kyrdan Women Sport Model, wei da yoh wa le ko ha ka bikini ha ka yakob pynyoo doh ksah, kawa tip kam ka Master and Mrs India kawa da pynman ha Jaipur, Rajasthan, nadooh ka 15 hadooh ka 17 tarik uni u bnai kawa man leh kam chibynta ka 11 National Bodybuilding and Fitness Championship 2023. I chnong tre ka sawa kani toh na Tpep Pale, wei katni da sah ko ha Khimusniang, wei ynne i janmiet chwa u psiah ko chapoh ka chnong Jowai da wan wow pdiang burom ya ka da ki dkhot ka Bouncer Association of Meghalaya, BAM, Jaintia Hills, deiwa emlang leh kiwa ha yung ha sem ko wa ki lok ki jor. Hawa yoh u yaklam wa ka sawa kani da e khublei ko ya waroh kitu kiwa da synran lang ya ka, hadooh wa poi cha Rajasthan, hadooh wa yoh ki yei jop heiwa da em ynru ngut napoh ka jylla, heiwa soo ngut toh ki chynrang wa ar ngut ki kynthai. Da e khublei ko leh ya u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla u wa da e yei kyrchan, kamjooh ya u DC ka district, wa kiwa ha yung ha sem, ka Balang Catholic, ka seiñ khynroo ka Dorbar Chnong Khimusniang wa kiwi de. Da khana ko wa da em ko ha ini i kam bodybuilding dang du chisnem tam donhi. Wei kani ka yakob kattæ toh ka sien nyngkong wa lai chimbynta ko ha ka kyrdan ka ri, wei da sdang chwa ko napoh ka jylla ynnin u snem, neitæ cha ka North East India. Chooh chooh da ong ko leh wa ka gym wa lai ko yow pynkhreh toh kawa em ha Panaliar Jowai, kawa tip kam ka Body Mass Gym. Da e ko leh yei pynchlur mynsiem ya kiwi ki kynthai, wa ymtoh u murieh ya iwon iwon i sap, wei ymtoh u sarom neibhah wa da e da u Blai, wei ymtoh leh u ap yeiwa ong ki bru wa klam beiñ, tangwa wow lai bait chakhmat. Ka bei ka sawa kani, ka Irina Mary Lakiang da pynsñiaw ko yei kmen wa ka khon yong ka em mynsiem ko wow chimbynta ha kini ki kam, wei da pynchlur ko ka nadooh wa sdang. Ka sawa kani toh kawa dang dep dap 20 snem, wei lai puræ BA first semester ko ha Kiang Nangbah College. Hadien ini da pdiang burom neiliang ki dkhot ka BAM da pynkhreh ki da ka kari yow kit kyrpang ya ka sawa kani, deiwa lai luti na Iawmusiang hadooh wa poi ko cha yung. Nyngkong chap i mo yow Blai Tre Kynrad da emlang waroh, sa em ka luti u Blai mo, hadooh step hadooh khai. Tæ i khublei ya da i ka MBB and MK, yow sa Flanagan, yow sa Noel, wa emlang i, wa synran i hadooh ha Jharkhand mo lai luti. Tæ i khublei leh i ki team yong i wa lai lang chirup, ya synran lang wa iwi ya iwi. Tæ ya poi leh ha ka jingjop beit. Wa waroh i ynru ngut i lai tæ waroh i jop i. Tæ i khublei leh yow MLA u Sir Wailad, wa da synran, wa da support ya nga u lai ya chadooh cha Jharkhand. Tæ i khublei leh yow u Deputy Commissioner, u DC. I khublei leh yow u OC yong i, u officer in charge mo yong ka police station. I khublei leh yow u DTO, wa da emlang wa nga synran, tæ i khublei leh ki kur ki jait yong ka kur Sohkpoh, 12 Wyrnai, ka member yong i, ka Bouncer Association of Meghalaya. Tæ i khublei leh ya kiwa ha yung ha sem waroh, wa emlang wa nga, wa chlur i nga, da hikai ki nga ka luti kawa bha. I khublei leh ya ki seiñ samla yong i, Iawmusiang Khimusniang, ya ki balang leh, Balang Catholic. Tæ i yoh de u ong, du dap i jingkmen beit mo, wa wan biang sa sien jop yong ka Miss and Mister yong India. Tæ da boon tylli ki competition lai chimbynta phi? Da boon tylli, nadooh nin snem 2022 lai chimbynta hadooh nin snem. Tæ la kan sien dep jop phi? Nin snem jop o, ong beit ya ki step by step mo, jop na ki fifth, na ki fourth, na ki third, tæ poi noh hei first, tæ poi biang heini biang jop. Tæ kani tæ ka sien nyngkong lai phi, oi ki tæ pleh ki na? Oh, tæ pleh ki. Hei. Oh, to, to, to. Kani ka sien nyngkong lai chimbynta phi national competition, ne? Oh, sien nyngkong lai chimbynta. Oh, dang chisnem. Oh, nin snem sdang o mo. Sdang o join. Oh, pem join gym. Tæ da lai chwa, tæ join yong gym, tæ lai biang o yong ka Meghalaya. Tæ pem poi o u lai chabar. Tæ nin snem da jop beit na Jowai, hadooh Meghalaya. Tæ poi ha ka East India, poi yong India. Oh, em khubor wa mo man i kiwa ran chadien. Ka du em talent wa em i leh, mo muri ki, talent boon sien yoh i na u Blai. Mem yoh i na iwon iwon. Tæ mo sarom i ki mo. Leh beit, ha muri. Tæ sei phi leh mo ap iwa klam ki bru. Bun sien wa sarom iwa toh chah klam katu leh kamtu, ym hoi. Tæ em beit mynsiem u maya ya lade, tutur beit chaphrang, yow rah i ka nam burom i mo. Waroh ka. Nyngkong i ngooh ya u Blai mo, lyngba ka jingwai luti wai lad u Blai da poi ka chadooh kani ka thong. Tæ i khublei iwa kyrchan ka ki bru sem waroh, wa da e ka jingkyrchan ka. Tæ kawa kmen dooh i toh wa da wanrah ka ya ka burom yong ka yung ka sem, yong ka kur ka jait, ka chnong ka thaw yong i waroh. Sñiaw kmen na sñiaw toh wa mut em mynsiem ko mo u lai kam kini ka jait. Tæ nga la nang e mynsiem, nang pynchlur, nang kamtæ e mynsiem i ka yow nang ku chaphrang.